Mwaramutse neza, nizere ko mumeze neza. Iyi ni Kayihura Info, reka ngushimire wowe wakoze subscribe cyangwa se wowe udahwema kubana natwe umunsi ku wundi. Iyi ni tariki 24 ukwezi n'ukwa munani 2026. Dufite inkuru yihutirwa cyane kuri Paul Rusesabagina. Ni biki bimuvugwaho? Ni inkuru idasanzwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika itugeraho aka kanya. Mbafitiye inkuru idasanzwe ku bigendanye n'ubuzima bw'uyu muntu, cyane cyane ko atari n'inkuru nziza kuri we. Reka ariko mbere y'uko ninjira mu makuru y'uyu muntu Paul Rusesabagina, reka mbanze mbahereze amakuru aramutse mu karere k'ibiyaga bigari avunaguye kugira ngo nze kugaruka kuri uyu mugabo Paul Rusesabagina tumuvugeho inkuru idasanzwe imwerekeyeho. Inkuru ikomeye cyane uyu munsi nuko ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ihuriro rya AFC M23 bumvikanye kuri road map cyangwa se gahunda irambuye igomba gukurikizwa mu biganiro by'amahoro. Aya makuru yatangajwe nyuma y'iminsi 5 y'ibiganiro byabereye mu Busuwisi. Raporo z'ibitangazamakuru mpuzamahanga zivuga ko impande zombi zemeranyije ku ntambwe zigomba gukurikizwa kugira ngo ibiganiro bya Doha bigere ku musozo kandi habeho uburyo bwo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano yo guhagarika imirwano. Ibi bintu bifite uburemere bukomeye kuko intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo imaze igihe iteza ibibazo cyangwa se ikibazo gikomeye ku baturage ndetse no ku mubano w'ibihugu byo mu karere. AFC M23 imaze igihe igenzura uduce twinshi two mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi ikibazo cyayo cyagiye gifitanye isano n'umutekano w'ibihugu bihana imbibi na Kongo birimo u Rwanda, u Burundi ndetse n'igihugu cy'Ubugande. Kugeza ubu icy'ingenzi ntabwo ari ukuvuga ko intambara irangiye, oya. Icyabaye uyu munsi ni uko impande zombi zashyizeho indi ntambwe nshya mu nzira y'ibiganiro. Ibyo bivuze ko hakiri akazi kenshi kugira ngo haboneke amasezerano arambye. Ikibazo gikomeye kizakomeza kuba icyerekeye guhagarika imirwano burundu, umutekano w'abaturage, imikorere y'ubuyobozi muri ibyo bice ndetse n'ibibazo by'ingabo n'imitwe yitwaje intwaro. Niyo mpamvu aya makuru ari ingenzi cyane mu karere kose. Mu Rwanda ikibazo kivugwa ni ikibazo cy'umutekano w'akarere gikomeje gukurikiranwa cyane. Ku ruhande rw'u Rwanda, ibiri kubera mu burasirazuba bwa Kongo bikomeje gukurikiranwa cyane kubera ko umutekano w'akarere ufitanye isano n'imibanire hagati ya Kigali ndetse na Kinshasa. Mu mezi ashize Leta ya Kongo ndetse n'ibihugu bimwe byo mu muryango mpuzamahanga byagiye bishinja u Rwanda gutera inkunga AFC M23. U Rwanda rwo rwagiye rubihakana cyane rukavuga ko ingabo zarwo zirebana n'ibibazo by'umutekano ku mipaka ndetse n'iterabwoba rituruka ku mitwe yitwaje intwaro ikorera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu buryo bw'amateka ya vuba, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Kongo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda bagiye gukora ibiganiro bigamije kugabanya ubushyamirane ndetse no gushyiraho uburyo bwo gukemura ibibazo by'umutekano. Ikibazo cya M23 rero ntabwo ari ikibazo kiri hagati ya M23 na Kinshasa gusa. Ni ikibazo gishobora kugira ingaruka ku Rwanda, u Burundi ndetse n'igihugu cy'Ubugande, cyane cyane iyo imirwano yegereye imipaka. Niyo mpamvu intambwe nshya yabonetse uyu munsi mu biganiro bya Kongo ndetse na AFC M23 ishobora kuba ingenzi cyane mu karere kose. Breaking news ihari: Ebola muri Kongo ikomeje guteza impungenge. Tugarutse ku kindi kibazo gikomeye ku cyorezo cya Ebola, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima WHO ryatangaje ko icyorezo cya Ebola giterwa na Bundibugyo virusi yitwa Bundibugyo gikomeje kuba ikibazo gikomeye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo virusi ni ubwa mbere nyumvisha. Kugeza ubu ku makuru ahari, WHO yo ku tariki 12 Kanama 2026 Kongo yari imaze kugira 4665 confirmed case cyangwa se abamaze kwatwa n'iki cyorezo, mu gihe abantu 2184 bari bamaze guhitanwa n'icyo cyorezo. WHO yavuze ko cyangwa se yatangaje ko iyi Ebola outbreak nini ikurusha izindi zabaye mu gihe muri Kongo. Kuva iki cyorezo
cyamenyekana. Mbese imibare myinshi ni iy'iki gihe kuruta iyabanje mu gihe cyabanje, mu gihe Ebola nabwo yibasiraga iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikibazo kirushaho kuba gikomeye kuko icyorezo kiri mu bice bifite ibibazo by'umutekano, harimo intambara mbese kandi abaturage bakomeza kugenda hagati y'uturere. WHO ivuga ko iki cyorezo kiri mu gace ka Ituri, ariko hari n'ibibazo byagaragaye mu bindi bice birimo North Kivu, South Kivu, kandi aha niho ikibazo gihurira n'akarere kose. Iyo indwara ikomeye ibaye mu gace gafite ubucuruzi bwinshi ndetse n'ingendo zambukiranya imipaka, ibihugu bihana imbibi ndetse na Kongo bigomba kongera ubushishozi. Uganda nayo yahuye n'iki cyorezo mu mwaka wa 2026. Hari imibare bigaragaza. WHO ivuga ko Uganda yigeze kugira abantu 20 bigeze kugaragaraho iki cyorezo, abantu 2 barapfa, ariko Uganda yatangaje ko icyorezo cyayo cyarangiye ku tariki 28 Nyakanga 2026. Ibi ni inkuru nziza ku gihugu cy'i Bugande, ariko ntibisobanura ko ikibazo cy'akarere kirangiye ku bigendanye n'iyi ndwara, kubera ko Kongo na Uganda bifite imipaka n'ingendo nyinshi hagati yabyo. Gukumira Ebola muri Kongo bikomeje kuba ingenzi cyane. WHO ivuga ko ku rwego rw'igihugu ibyago by'icyorezo byari busuzumwe nka very high muri DRC, naho muri Uganda n'ibindi bihugu bihana imbibi nahagaragaye virusi bikaba byari ku rwego rwo hejuru. Ibi bivuze ko ubufatanye hagati y'ibihugu ari ingenzi: gukurikirana abagenda, gupima abantu bafite ibimenyetso, gutanga amakuru ku baturage no kongera ubushobozi bw'ibigo nderabuzima. Mu gihugu cy'i Bugande hari indi nkuru idasanzwe ifite aho ihuriye n'akarere. Uganda yatangiye gutegura uburyo ishobora kugira uruhare mu ngabo mpuzamahanga zishobora kujya mu gihugu muri Gaza. Ku itariki 6 Kanama 2026, Inteko Ishinga Amategeko y'igihugu cya Uganda yemeye ko igihugu gishobora kohereza ingabo muri Gaza mu gihe byaba bikenewe nk'igice cy'ingabo mpuzamahanga z'umutekano ziteganwa muri gahunda yo gushakira Gaza ituze cyangwa se amahoro. Minisitiri w'ingabo wa Uganda yavuze ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni yari yagerejejweho ubusabe bwo kugira uruhare muri iyo gahunda, ariko hari ikintu tugomba kwitondera. Ntabwo bivuze ko ingabo za Uganda zamaze kujya muri Gaza, ntabwo biri confirmed. Ni uburenganzira n'umwanzuro watanzwe kugira ngo Uganda ibashe kugira uruhare niba iyo force mpuzamahanga ishyizweho kandi gahunda ikemezwa. Ibi kandi birerekana uburyo Uganda ikomeje kugira uruhare mu butumwa mpuzamahanga bwo kubungabunga umutekano nyuma y'igihe imaze ikorera muri Somalia, Sudani y'Amajyepfo ndetse na Kongo. Inkuru nshya yo ku tariki 24 Kanama mu gihugu cy'i Burundi iravuga ko ku bayobozi n'igisirikare cya Burundi bari mu biganiro bijyanye n'uruhare rushoboka mu butumwa bwo kubungabunga umutekano muri Gaza, kimwe nk'igihugu cy'i Bugande nk'uko nababwiye. Amakuru yatangajwe uyu munsi aravuga ko abayobozi b'igisirikare cy'i Burundi basuye Israel mu rwego rwo kuganira ndetse no kukohereza ingabo mu butumwa mpuzamahanga bushobora gukorera muri Gaza. Ibi biracyari mu rwego rw'ibiganiro ndetse n'igenamigambi, ntabwo twakagombye kubifata nk'uko Burundi yamaze kohereza ingabo muri Gaza kimwe nk'igihugu cy'i Bugande, kuko ntibirakonfirimwa ngo bahaguruke berekezayo. Ariko ni inkuru ikomeye kuko yerekana ko ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari bishobora kugira uruhare mu bikorwa mpuzamahanga byo kubungabunga umutekano ndetse no gufasha mu gushyira ibikorwa gahunda z'amahoro. Ku Burundi ikibazo gikomeye kurusha ibindi mu karere gikomeje kuba umutekano ku mipaka, cyane cyane ku ruhande ruhana imbibi na Kivu y'Amajyepfo mu gihugu cya Kongo. Burundi yagiye yakira abantu bahunga imirwano ndetse yo mu burasirazuba bwa Kongo, kandi igihe imirwano yiyongera hafi y'umupaka, ikibazo cy'impunzi ndetse n'umutekano w'abaturage gihita kiba ikibazo gikomeye kuri Bujumbura. Ibi bituma buri ntambwe iganisha ku guhagarika intambara hagati ya Kinshasa ndetse na AFC M23 ikurikiranwa cyane n'u Burundi. Niba ibiganiro by'amahoro bigenda neza, bishobora kugabanya umuvuduko w'impunzi ndetse n'ibibazo by'umutekano ku mipaka. Ariko niba imirwano yongeye gukaza umurego, ingaruka zishobora kongera kugaragara mu bihugu bihana imbibi na Kongo.
None se ni iki aya makuru yose asobanuye? Icya mbere, hari ikimenyetso gishya cy'uko inzira y'ibiganiro hagati ya Congo na FC M23 itarafungwa cyangwa se itararangira. Kuba impande zombi zemeranyije kuri road map nshya ni intambwe ikomeye cyane. Icya kabiri, ntabwo bivuze ko amahoro yamaze kuboneka, haracyari ibibazo byinshi bigomba gukemurwa. Icya gatatu, ikibazo cya Ebola cyongeye kwibutsa akarere ko umutekano utarebwa n'imbunda gusa, hari n'umutekano w'ubuzima kandi, kubera ko DRC, Uganda, u Rwanda ndetse n'u Burundi bifitanye ingendo n'ubucuruzi bwambukiranya imipaka indwara nk'iyi ishobora kugira ingaruka zirenga igihugu kimwe, ikaba yafata akarere kose. Icya kane ni uruhare rwa Uganda n'u Burundi mu biganiro bijyanye na Gaza, rwerekana ko ibihugu by'akarere k'ibiyaga bigari bigenda bigira uruhare mu bibazo by'umutekano ndetse hanze ya Afurika. Tugana ku musozo, muri make amakuru akomeye yo kuri tariki 24 Kanama 2026 yari aya ngaya. Mukomeze kubana natwe mu biganiro bikurikira ndetse n'amakuru akurikira.